Kâo mơ̆ hơi. Alo, anai tlâo čô ayŏng adơi ñu anai mơ̆ng anih phrâo rai sa čô, pô dŏ tŏng yŏng anai sui thŭn laih. Pô dih gah Dak Lak lĕ. Kiăng tơña tlâo ñu ruă ruê hiư̆m pă tơ ih ƀuh dŏ čar Thái anai, hiư̆m pă wa ñu, ih lĕ lah hlâo. Snei klei kơ dôk čar Thái anei wa ñu, mâo sa kdrêč anei mơak mơh. Mâo sa kdrêč ênguôt mơh, si lah yŏng prăk ih. Bơ klei mơak anăn lĕ dra ngŭm lu drei, mơak snăk. Đa mâo hĕ răm pha bra, pha anăn mơak snăk. Leh anăn mâo nơ̆ng dŏ hội anăn ñu mơak mơh. Ƀiădah klei ênguôt anăn lĕ snei jing anăn lu klei ênguôt. Klei dleh, klei kƀah, klei knap, nao mă bruă knuă, anei dih anăn mâo dưi mă ôh. Dah mă anăn cảnh sát Thái ƀuh anăn ñu mă krư̆, dŏ anăn huĭ, ñu mâo brei mă ôh jing ƀuh yơh. Či ngă dah anăn pô anei dŏ, anăn brei, ñu brei hră mơar, ñu brei ƀơ̆ng pĭt dih yơh jing. Kăn brei ƀơ̆ng pĭt lĕ ăt UN brei mơh mă bruă se hŏt lĕ. Anăn jing. Ñu brei mơh jing. Brei mơh. Ƀiădah ñu mâo brei anăn yơh dŏ ih mưn sang lĕ ƀuh yơh. Anăn lah, ăt ñu thâo mơh dŏ anăn. Anăn tơdah ih nao mă bruă lĕ, dah arăng mă ih lĕ UN lŏ jing, UN lač brei. UN anăn jing công an gơ̆ ăt huĭ mơh kơ UN. Jing se hŏ ñu bi jah ñu dua anăn, bi hil mơh ñu dua. Anăn ih mă mnuih kâo ñu lah ƀuh yơh. UN anăn hil công an, công an huĭ mơh UN hil anăn gơ̆. Ƀiădah jing dŏ mă bruă lĕ mâo brei ôh. Bơ ñu lač ih hriê ngă ih hriê mă bruă dih ñu lač ih hriê tị nạn. Bơ hriê tị nạn UN čiêm yơh ñu lač ih ƀuh yơh. Ñu nao lăn anăn jing. Anăn jing sa kdrêč mơak, si kơ pia mơak anăn brei mâo hĕ dŏ arăng brei anei dih anăn dih ñu tuôm găp djuê pô mơak mơh. Sa kdrêč ênguôt dŏ pô mă bruă anăn mâo mâo ênang ôh jing mâo mâo hnŭk ôh. Ƀuh ñu dŏ dŏ yơh snăn. Ƀiădah ñu ngă ih dih anăn ñu mă krư̆ hĭn bloh ƀuh yơh. Mă krư̆ mâo lŏ ƀiă ôh nao tui anăn 50.000. 50.000 gần 2.000 đô ƀuh yơh. Ti anôk ih mă prăk nao snăn. Tơdah mâo mâo lĕ ñu krư̆, anăn jing klei dleh knap. Snăn. Anăn jih jang bruă anăn jing khăm dăč yơh ăt mă mơh. Ƀiădah anăn ngă ih dih anăn dah vùng giăm drei anei anăn ăt tui mơh jing, ăt msĕ si ñu tui tha mơh. Tơdah nao kơ ƀơi ƀơi anăn lŏ jăk tui ôh jing vùng kăn anăn lah. Snăn jing klei dleh drei. Anăn jing tal sa. Bơ tơ wa anei tơña lĕ wa dŏ sui thŭn lĕ či dŏ 10 thŭn lĕ mơ̆ anei wa? 10 thŭn lĕ. 10 thŭn lah. 10 thŭn lĕ, ayŏng ih? 10 thŭn lah, kơ dŏ. 10 thŭn lĕ ayŏng. 10 thŭn jing ñu mâo anŏ rơsĕ ih lač mơ̆n kơ, mâo anŏ mơak mơ̆n, mâo anŏ ƀu mơak mơ̆n. Anăn lah. Boh hlăp tê. Yua kơ ta đuaĭ kơ UN, UN ñu ngă, anai mơ̆ng hră ñu ƀu brei mă prăk ôh. Yua anŭn yơh Thái mă anŭn ñu mă drei anŭn ñu lač anŭn hră anai anŭn ƀu brei mă prăk ôh, ƀu brei gih mă prăk ôh, anŭn ñu ƀu dưi. Ơ lah. Ƀu dah ta hĭ ngui tơ anai công an ƀu mă ôh jing ih. Yua ngui đôč nao sang čô, ñu lač yơh, nao huai ôh, nao ti ngui đôč ƀu mă ôh. Sĭt mă prăk yơh mă yơh. Yua hră anŭn ƀu brei mă prăk ôh. Nah, yua anŭn, anŭn, anŭn mă kơ anŭn, yua anŭn. Ñu brei ngui đôč. Ñu brei ngui đôč. Dŏ pĭt, ƀơ̆ng pĭt, sĕ lač anŭn. Yua kơ mơ̆ng hră anŭn ñu lač anŭn, mơ̆ng hră anŭn UN čem. UN čem. Mâo brei hyu ôh anŭn. Ih ƀuh yơh sĕ ôn anŭn. Či ta hĭ ta mă ƀơ̆ng pĭt ih lĕ, ta lu čang mă bruă ih pô. Nah, nah, ih ƀuh yơh. Anŭn yơh, čang hyu, čang mă bruă, čang ngui ta, ƀuh yơh. Ƀuh ñu brei ƀơ̆ng pĭt dơ̆ng lĕ. Ƀơ̆ng pĭt ñu brei đuaĭ. Ƀơ̆ng pĭt ñu ƀlŏh anai, mă bruă sang lah sơbai ƀlŏh. Nah, ƀu lĕ mâo mâo bruă kơ weh đa, mâo arăng ƀơ̆ng wa ñu. Brei anai mâo ƀơ̆ng pơprăk sang lĕ. Nah, ih ƀuh yơh. Anai ih mă bruă anŭn. Kơ brei ih mă bruă, mâo mâo bruă mă anŭn hŏng ih tla prăk sang, ih ƀuh yơh. Anŭn lah. Brei ih mă bruă anŭn công an lač Thái anŭn lač anŭn, ih mă bruă ih nưh ih mă, yuôm ih mă. Tơ ƀing hmei phung mâo ƀăng mâo anŭn anŭn, hlei pô lŏ yua ñu lĕ ƀuh yơh. Arăng 500, 600 anai ih mă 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 arăng dih 1000 sa ruai ƀuh yơh. Ƀing dih hlei lŏ yua ñu lĕ nah anŭn lah. Ih mă bruă djuai ana hmei găp djuai hmei anŭn ñu mâo brei anŭn ih ƀuh yơh. Anŭn sa klei dleh jing. Nah, snăn. Anŭn jing dleh dlan snăk brei dŏ hơdip tơ anai. Či lač ayŏng ơi. Bơ ih dơ̆ng dơi, kơ sar anŭn, hiư̆m pă lĕ, ih ră anai, ră ih ƀuh ih truh pơ Thái anai, ƀuôn sang hiư̆m pă. Ih lăng lŏn čar Thái anai, hăng lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă ih ƀuh. Lŏn čar Thái ñu ta lĕ hrơi pơ anai ñu lĕ ngê yơh ta lĕ. Ñu mơ̆ tui čem rông, tui wai lăng anŭn kơ mơak yơh. Pơ čar Việt Nam. Nao ƀơ̆ng hma čơkăn mă mơ̆ đĭ dih. Ñu mă yơh, ta đĭ dih nao hma. Đĭ dih čơkăn mă mơ̆. Tơdah ta ngă pơ̆k sang anai, wă keo anai, ñu mă mơ̆. Mă mơ̆. Ñu mă mơ̆, jih anŭn. Tơ ñu hơi lĕ mơ̆ng Hà Nội, mơ̆ng Sài Gòn mơ̆, nao ƀơi lŏn ala ta, mơtao ta ñu phă lĕ dưi mơ̆. Sŭk lŏn sĭ čuah ta dưi mơ̆. Dưi mơ̆. Dưi mơ̆. Mă keo ta dưi mơ̆. Mă keo ta dưi mơ̆. Pơ ta mơnuih pô lŏn mơ̆ ngă pơ̆k sang mơ̆. Sa keo anŭn ta thâo mă ngă pơ̆k sang. Mơ̆ dưi ôh ih. Tơdah mơ̆ ñu mă mơ̆. Mă. Thâo mơ̆. Yua tơ kâo ƀuh lu, tơ kâo thâo lĕ hrup anŭn lu dơ̆ng, tơdah kâo phaih lu dơ̆ng. Yua kơ anai, yua kơ mrâo hrơi anŭn ñu mơ̆ anŏ hling hlang anŏ dŏ pơmĭn lah. Ñu ka ƀu đu anŭn lah, tơdah kâo čang đĭ dơ̆ng mơ̆, ngă mơ̆ng tơdră anai. Đĭ phaih đĭ anŭn čang, kâo kăn ƀu mơ̆ tơlơi dưi lơi, samơ̆ ayŏng adơi ñu mơ̆. Ñu thâo phaih lu dơ̆ng. Anŭn anai jing tơlơi anai sĭ ƀuh ñu kơtư̆ juă ih jing yap ih. Tơ̆ juă yơh, tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ, tơlơi. Bơ pô lĕ mơ̆ dưi mă kơyâo, mơ̆ dưi mă pơtâo, mơ̆ dưi mă čuah. Lŏn pô yơh, pô yơh người bản địa yơh lĕ yŏng ih. Ơ lah. Mơ̆ dưi mă ôh. Anŭn anai công bằng, sĭ ngă công bằng hă anŭn hă? Tơ mơ̆ công bằng. Jing anai yơh ta. Ka djơ̆ ôh ih, công bằng dân chủ văn minh chứ nó công bằng. Ƀu djơ̆ ta. Anŭn ñu pia Yuan kơtư̆ juă ƀu yơh. Yuan kơtư̆ juă dih, Yuan klin. Lĕ mơ̆ tơlơi pơpŭ kơ ta anŭn. Kơ tơña ta ih. Lĕ mơ̆ tơlơi pơpŭ lĕ ngă bruă anŏ. Đang ta nao ƀă kơ anŭn ta tơña kơ. Anai, mă ta dơ̆ng. Lĕ anŭn thul dih ta dơ̆ng. Ta mơnuih pô lŏn lĕ ngă keo lĕ, ngă pơ̆k sang lĕ, ƀôn sang ngă hmam dih lĕ krư̆. Ñu hơi phă mơtâo ta dih, sŭk čuah ta sĭ lŏn ta lĕ dưi. Đang ñu taih ñu hrĕ pơ ta ñu. Ñu pơkâo ta, đóng thuế kơ ta, anŭn hă. Anŭn kơ djơ̆. Anai mă lŏn ta lĕ dưi, sĭ čuah ta lĕ dưi, phă mơtâo ta dưi, ta ka phă mơtâo ôh. Anŭn Đêga ta ka tơmơ̆ phă keo mơtâo, mơtâo. Ta lĕ rai ñu anai ta mơ̆ kĕ keo anŭn ngă pơ̆k sang. Lah. Tơ ñu thâo mơ̆, anăk Jrai ta jah hma anŭn, mă krư̆ mơ̆. Lah. Anŭn lah. Anai jing ƀu mơ̆ tơlơi mơak ôh. Đăm lĕ kơ tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ kơ mă krư̆ lu lah, ayŏng adơi lu lah. Krư̆ ƀing đaŏ, pơdjai ƀing đaŏ. Ñu ngă mơ̆ng Jrao Gun, mah anai anai, Ksor Kla anai, Ksor Nui anai, mah Yui anai, kơ mah Đuen anai. Ñu ngă tơlơi anŭn anai thâo hơdip. Jing ta čeng hơdip yơh, jing duah tơlơi anai. Lu ƀôn sang ta samơ̆ ƀu thâo. Thâo mơ̆ samơ̆ ƀu ƀuh lŏn anŏ nao anŏ ngă anai. Jing ur krao arăng mă anai. Ur krao arăng. Ƀu thâo lŏn anai. Ơ lah. Anai jing hơdip ƀăm mơak ta, jing ta mĭn hling hlang yơh. Lĕ ñu hơi dưi anŭn ngă, lĕ ta mơnuih pô lŏn ta ngă ƀu dưi, anŭn jing ta lĕ hơduah. Anai jing kâo ƀuh anŏ hơduah, tơña hơduah yơh. Yơh Yêsu lĕ, hlơi čang hmâo, anŭn ñu lĕ, hlơi kâo ñu, hlơi khŏk či hmâo, hlơi kâo či ƀuh. Hlơi či khŏk pơƀang ñu či pŏk brơi ñu lĕ. Ñu lĕ hlơi tơl ƀu kâo, kâo či pơdah brơi, či pơblang brơi ñu lĕ. Anŭn jing kâo hơduah yơh, hơduah lŏn đuaĭ yơh. Hơduah đuaĭ anai či tơlơi anŏ mơak anŭn. Kâo lui amĭ ama, lui ayŏng adơi, lui ƀôn sang. Lui lŏn ala pơ̆k hma lăm dê kâo. Ôn nŭ kơbao kâo. Lui mŏ anak. Jing kâo hơduah anai, jing anŏ hơduah anŏ hơdip. Anŭn kâo čang hyu. Anŭn anai dêh, tui ta ƀuh anŭn tui kâo pô anai kâo kơƀah biă. Lu kơ kơnuk kơna cộng sản ñu lĕ ƀing lười biếng, anŭn ñu lĕ. Ƀing tham ăn, ƀing làm ñu lĕ. Anŭn yơh, đuaĭ čar Thái, đuaĭ pơ dih, đuaĭ pơ anai. Kơ tui tơdeh kơ ta anai anŭn sang anŏ ñu hmâo huă mơ̆ ƀơ̆ng lah. Rơmô. Hmâo lah, rơmô kơ hmâo lah. Hma tơm 7 héc. Tui ngă hơnai. Pơblang hmâo buč tah, đuaĭ yơh, ƀu kiăng lui abih. Mŏ ană djăp mơ̆. Riêng hma ring mŏ kâo hma kâo đơi, 70 héc lah. Hma kâo. Abih mơ̆n mơ̆ pơblang hma tui ôh. Lŏn ala. Samơ̆ ñu ngă ƀĕ anŭn, ĕp, meh kâo lui mơ̆n anŏ. Sang kâo hmâo, sang tơhma kâo hmâo. Wơ̆n kâo prŏng, samơ̆ kâo lui mơ̆, kâo čang duah dơ̆ng. Kâo duah anŭn yua lĕ kâo hmâo tơlơi dưi, kâo kơnang kơ UN, Liên Hiệp Quốc, čang pơkra brơi. Tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Čang hơdip mơ̆ anăk plơi pla ƀôn sang kâo. Anŭn kâo hyu, samơ̆ ƀôn sang kâo đing kơ kâo ngă bruă anai dih. Lĕ kâo lah anŭn kâo tơhmâo, kâo mơ̆ lah. Cộng sản kơ lĕ. Cộng sản. Anŭn ñu lĕ, ƀu ñu lĕ anai, tui cộng sản ñu ƀu anŭn an ninh trật tự, ñu lĕ kơ ană ƀôn sang ta ƀing rin ƀun kơ đuaĭ ñu lĕ. Pơ anai lĕ pô mdrŏng lŏ đuaĭ mơ̆n anai, hĭ čang anai. Anŭn jih jang tơlơi anŭn brơi ƀuh đơi cộng sản lĕ anŭn. Snăn yơh, wa ñu. Phung đuaĭ lĕ, ñu lĕ, ñu lĕ kẻ xấu ih. Kẻ xấu. Phung phản động. Phung bán nước. Ƀu kơ ƀuh ih wa ñu, ih tŭm bán nước, ih tŭm bán Formosa kơ Trung Quốc mơ̆. Či thâo bán mơ̆ Formosa ñu, thâo dăng Trung Quốc, thâo Thanh Hóa Trung Quốc dih, Formosa ih. Lah. Tŭm nao ră msei mơ̆, mơ̆ tŭm ôh. Ih tŭm čĭ pô sĭt ñu mơ̆ tỉnh Đắk Nông mơ̆. Mơ̆. Ih bán nước, mơ̆ ôh yơh. Lah. Ƀu kẻ xấu ih mơnuih jhat, mơnuih ƀai, ih mơnuih pơdjai arăng ih anŭn. Ih tŭm teh sa čô Yuan mơ̆. Lah. Tŭm mă krư̆ Yuan mơ̆. Mơ̆ tŭm ta, yơh yơh. Lah. Anŭn anai Yuan ƀlŏr, Yuan. Yuan ƀlŏr lĕ. Yuan yơh teh ta, Yuan yơh mă lŏn ta, mă kơdrăm kơnăm ta anŭn. Ƀuh yơh. Yuan laĭ ta lĕ kẻ xấu, mơ̆n Yuan yơh kẻ xấu. Yuan pơdjai ta, Yuan krư̆ ta, ñu yơh kẻ xấu. Ƀuh ƀôn khủng bố, drơi ñu laĭ ih ƀuh yơh. Yuan mă lŏn ta. Či čang tơlơi anŭn ngược jih ñu blŭ. Ngược. Dŏ djŏ anŭn kơ ñu, dŏ mă djŏ anŭn kơ ta. Mơ̆n ñu huĭ mơai hrơi anai lu ta đuaĭ anŭn, ñu huĭ mơai. Ñu huĭ Mi Prăng tra anŭn lah. Mi Prăng lĕ, wĕt wĕt lŏn anăk Đêga mơ̆ng tơña anŭn. Ñu wĭt mơ̆n lah. Anŭn yơh. Ñu mơ̆ wĭt anŭn, sĕ hơnăm tưn kơ plĕ bom dring, dring djai jih, ñu ƀuh yơh. Anŭn ñu hil. Ơi, đăm hmư̆ tơlơi phung sat ƀai ôh ñu laĭ ƀuh yơh. Ñu ƀlŏr, ñu ƀlŏr, yơh, ñu ƀlŏr, ñu laĭ arăng ƀlŏr. Arăng ƀlŏr Mi ngă tui anŭn. Ƀuh yơh, ñu djai đôč ñu, anŭn ñu huĭ jing. Anŭn ñu, Bơ ih dŏ wơ̆t hă? Bơ ta ih dŏ hlâo tơ truh ră anai hiư̆m pă lĕ lŏn ala plơi pla dih lĕ. Ta ih ƀuh anŭn ta ih đuaĭ hă, yua hơget ih đuaĭ dih. Sa ta đaŏ dih hă lŏn wơ̆t lŏn ala. Kâo anŭn ră kâo tui anai yua hơget lĕ. Kâo đuaĭ anai. Đuaĭ yua kơ ƀu rơnŭk rơnua sa mơ̆ng tơlơi đaŏ. Dua dơ̆ng mơ̆ng hmua adai kâo ñu thu abih, ñu mă đuaĭ abih. Anŭn ñu lĕ mơnuih, ñu lĕ ană Jrai, mơnuih bản địa, pă, pô nik kơ ñu chia rẽ ană Jrai, lĕ ta dơ̆ng, ană Jrai dơ̆ng chia rẽ ñu lĕ, dơ̆ng chia rẽ dân tộc dơ̆ng. Ñu dang lĕ ñu chia rẽ ta, pô ta mơnuih dŏ, phun ta čă lŏn ta ƀu ñu lĕ ta dơ̆ng chia rẽ ñu. Lah. Anŭn, ngược, ngược jih. Ngược abih yơh anŭn. Yơh anŭn kâo ƀu tŭ tah. Anŭn dŭm blư̆ anŭn krư̆. Krư̆, wĭt dŏ ngă. Krư̆ wĭt dŏ ngă, dŏ mơi nao ủy ban ñu, ta čăm peng anŭn nao. Đuaĭ yơh. Kâo khai pơ UN kar kaĭ mơ̆n, mơi ană Jrai, mơi đaŏ pơ Ơi Adai. Mơi hmâo blah ñu, ñu lĕ mơi blah ñu đaŏ Ơi Adai ñu. Lĕ đô ñu kâo lĕ, tơm boh čar mơi blah. Kâo khai thẳng mơi UN mơ̆n, UN. Ok, ok, bah, anŭn ƀing ngă. Anŭn dih mơ̆ ñu, ih. Khai pơbih yơh. Anŭn. Ƀu lĕ ñu lĕ ta dơ̆ng anai lĕ anŭn. Ti ƀôn kơ ñu lĕ anŭn phản động, ñu lĕ anŭn chia rẽ dân tộc. Kinh dân tộc với người Kinh. Ta hmâo chia rẽ ôh ñu dân tộc, ñu chia rẽ dân tộc ta. Ñu ta chia rẽ ta. Ta mơnuih bản địa ta dŏ anai nao, anŭn ƀu ñu nao anŭn sua lŏn ta, sua čar, sua čar ta, sua hmua, sua čê ta. Lĕ anŭn mă krư̆ teh mang ta. Đủ thứ ñu ngă kơ ta, mă ñu lĕ ngược lĕ ta dơ̆ng lĕ chia rẽ ñu. Lĕ anŭn ƀôn sŏ, ƀôn phrô, lu wŏng. Anŭn ñu lĕ. Ñu ƀôn sŏ. Ñu ƀôn sŏ. Lĕ ta chia rẽ ñu, ƀuh ta nao pơsă ñu, ih. Ta nao pơhiăp kơ ñu, ih. Ñu nao. Nao tơl sang ta, eo ta, muh ta, mă ta pơsă, mă ta ƀah huyện. Pin ta nao mă ñu. Hmâo, ih. Hmâo. Ñu ƀlŏr lah. Ƀuh mơ̆ ta nao pơ čar ñu, hmâo. Anŭn, Thiệu gơ̆ lĕ đừng nghe những gì cộng sản nói, nhìn kỹ những gì cộng sản làm bao giờ. Ñu blŭ, ñu ƀlŏr, ñu ƀlŏr, ƀlŏr ča, pơhiăp ča. Ñu lĕ kơ măt ñu mơ̆ ñu lĕ, ih. Ƀuh tơdruă ñu čơ kem tao anŭn, ñu ƀuh, ih, ñu ngă klek hĭ lah. Ñu kơ tai ñu đek ñu lĕ ƀuh pơhiăp tơm ñu ngă tơngen hĭ lah. Lah. Anŭn ñu čang. Anŭn anŭn. Phung anai lĕ, cộng sản anai lĕ, ñu čang ñu ta lĕ, ñu pia ñu làm cho dân tộc ngu lah, ñu pia lŭk lah. Arăng tê lĕ mă dân tộc đi lên văn minh. Arăng tê ñu lĕ mă ñu ta brơi, truh pơgŭ brơi mluk. Ñu nuih ñu tự do thống trị anŭn lah yơh. Ƀu sĕ lĕ kơ anŭn yơh. Có tai như điếc, có mắt như mù, có miệng như câm. Brơi mlô hĭ. Lah. Ñu čang hĭ anŭn. Ñu bi rai jih, ñu mă jih, ñu ngă lu mơta tui si ñu čang yơh. Anŭn tốt ñu lĕ anŭn ƀuh yơh. Yă tốt, djai pô lĕ anŭn. Ƀuh yơh. Ih ngă anai anai, ƀuh ñu lĕ ƀôn sŏ đang phát biểu đó ñu lĕ. Ƀôn sŏ đang phát biểu ñu lĕ. Mơ̆n ñu kẻ xấu. Ñu pơdjai ta, sĕ lĕ kơ anai anai yơh, ñu plah mă lŏn lai yơh ta, ñu mă krư̆ ta, ta lĕ kẻ xấu ƀuh yơh. Ñu gây rối an ninh, ñu dŏ phá hoại chính sách đoàn kết. Ñu rai kah anăm phă djuai. Đưm tơ ta mơ̆. Ñu lĕ ta lĕ, ƀuh yơh. Ñu lĕ ta phân biệt ñu, ñu lĕ. Anŭn mơ̆ ñu lĕ. Ñu phân biệt ta, ñu lĕ ta dŏ phân biệt ñu. Ƀuh yơh. Ƀu đăm jih jang ta anŭn pô phat đĭ pă hlơi UN gơ̆ thâo ƀuh yơh. Arăng thâo, arăng tŭ ư rai lĕ anŭn. Ñu huĭ mơ̆ lah. Jih jang tơlơi anŭn, anŭn ñu huĭ. Arăng iâu huĭ nŭm rai lu, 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 arăng klin sơblư̆ arăng mơkra anŭn ƀuh yơh. Ƀu arăng ba nao đa čar anai, čar anŭn, čar anŭn, čar adih. Truh mông anŭn. Anŭn, arăng mơkra anŭn, arăng mơ̆ yơh. Ƀơi ih čar anai ih dru mơ̆ dru, ih čar anai ih dru, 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 dru. Jih jang anŭn lĕ kơ ñu ƀu lah, hal tuč lah. Ha, rai ƀuh sĕ Ukraine hrơi anai arăng dru djŏp boh čar ayŏng adơi. Arăng mơ̆ pơi yơh. Snăn mơ̆n rai anai. Anŭn, sĕ snăn. Snăn mơ̆n ƀă, mông anai tơ ayŏng adơi mơ̆ ruai abih laih. Yua anŭn mơ̆ mĭt mông mơ̆ mơdung đĭ dơ̆ng đĭ gani, dah đĭ pơ ƀuôn sang ta thâo. Lĕ ƀuh klă kơ tơlơi hơdip, yơh lĕ. Ayŏng adơi mơi dŏ pơ Thái anai, lu mơta lĕ kơƀah mơ̆ mơ̆ dŏ. Mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung đĭ, kiăng kơ ană ƀôn sang tui duah tui sem lăng ƀuh lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi mơhing grăp hrơi mông mơi dah đĭ. Anai ta ƀă anih ta ƀă plơi.